Middle East ki West Asia gi hojik oiriba conflict asigi inau noba update oina. Hojik phawda Israel na makha tana akanba attack kaya ama strike kaya ama Lebanon da tawkhre. Lebanon gi southern suburb Dahia haina khangnaba area sida Israel na lepa leitaba akanba attack kaya ama chathakhi. Masigi chairak asida Hezbollah gi Anouba chief oina khankraba Hasem Sefedin hariba misak asi numit nini muk pau phaunaba phangkhidre mahak asi Hatkhrabara hinglibra haibasigi hojik phawbagi oina official gi oiba report amata leitre. Panmayai mamangda Israel na Hezbollah gi chief Hasan adubu Hatkhraba matungda mahakki mahut chilauba Anouba Hezbollah gi chief Hasimbu target tawraga lakhibani. Lebanon gi southern suburb area aduda Israel gi Anouba attack aduna underground gi bunker manungda Hasem Sefedin bu target tawraga hatnab honakhibani. Adubu hojik phawbagi oina mahakka pau phaunaba amata phangdre hairi. Hojik Israel gi atat akham leitaba akanba attack kaya sina maram oiraga Lebanon gi southern gi suburb gi area asida leiriba Palestinian refugee camp asida chauna amangata amadi saitheng nangle. Masina maram oiraga Palestinian refugee yauna masing yamlaba miyoising lising taramuk lanjen nakhre. Masigi chairak asida numit khrani sigi mamangda Israel gi mathakta Iran na akanba ballistic missile gi attack kaya ama tawrba matungda Israel na amuk Iran gi mathakta akanba pakhumpi naba laman khumnaba sem saba loire haina zu phongdokhi. Panbiyai mamangda Israel na Lebanon gi mathakta tawkhiba strike mayam attack mayam adudi border gi area ngaktani adubu ihan hanba oina Lebanon gi north thangba sarukta Tripoli city asida Israel na ihan hanbo oina attack tawba haurak. Lan gi saitheng nanglaba Lebanon da mateng pangnabagi damakta United Nations na humanitarian aid kaya ama mateng pangkhre. Masigi mathakta 2 million amasu Lebanon gi awaba taraba miham gi damakta tengbang pirakkre. Masigi makha tarakpa oina WHO World Health Organization na makha tana medical supply kaya amasu mateng pangnabagi damakta thaurang tawkhre. Hojik oiriba lan asigi mayon asi amuk Hezbollah amadi Zionist troop ani gi marakta akan mamawngda lan thengnari. Zionist gi troop sing asina mok singda attack tawkhi. Mataw asum tawna Hezbollah gi stronghold area kaya ama Zionist gi troop sing asina akan ba atat akham leitaba attack kaya ama tawraga lakli. Zionist troop ki akan ba airstrike na maram oiraga hojik northern Tripoli region na sida chauna amang ata thokle. Masigi manung channa Palestinian militant group ki Hamas ki report amagi matung inna Palestinian refugee sing leiba Bedawi refugee camp asida makhogi commander Shahid Atala Ali amadi mahak ki nupi amasung masanupi ani su hatkhibani. Mataw asum tawna Israel gi inau noba Lebanon gi southern gi suburb area asida akanba atat akham leitaba sathiraba attack kaya asina maram oiraga Iran gi supreme leader asibu amukka hanna khoishauna ba pokhankre. Hojik makha tana Iran amadi Israel ani gi marakta tension lasi leibe hengalakli. Masigi chairak asida lan gi saitheng nanglaba Lebanon da leiba British sing lebak asibu thaduaga lakadabani haibagi British government gi oiba order amasu thokre. Mataw asum tawna Middle East West Asia asida hojik leiriba lan gi phibam asina maram oiraga Prithvi asida thau gi mamal asi hengalakre. Masina maram oiraga malem asida energy gi crisis ama mayoknaraba yai.